ngicela ungibalisela ngento eseke ndayifumana ngo-Ben 10. Okay. Ukhona omnye umntana ndandifunda naye lo mntana eNgcelwane. Eva ufuna eclassini soyi-2 umonxuma nomntana uyandicapukisa ndimthanda omthanda. Khefa ndama ndayezilalini. Xa ndibuyayo sesibadala ke ngoku. Lo mntana akamhlela umntana kuthi yenze. So andiyasathela kanjani andingompo wathela nomnye. But wandibuza ke uba ufuna sithini like ufuna sijolo okanye ufuna ndathi amfuni njana wena ufuna okay fine sayoyenza ke ndiqoma umntana lo nzama uthi qwaqwa yo andithini umntana andabi nabhongo yeva ndatsho kwendathi no more asozuphinde uyifumane qaqanjo liveki yonke lo mntana uyivile letaso uyivile kodwa ke nangokuva kwami ke ogqirha bathi yebo thina ezibasikhula siye singayifuni siyaphelelwa thina ezinikhula nifuna so injalo so that's why abantu abangosisi abadala befuna abantwana then abantu aba basithi ke ngokuthina sifuna ba